Este, hola amigos de YouTube, este es mi tercer video, sí, tercero o segundo, no sé, o cuarto creo, bueno. Entonces llevo pocos videos, así que para, ¿cómo les diré? O sea que para que pueda subir más videos sobre cosas que a ustedes les interesen, solo comenten en los videos sobre qué les interesaría. Que así pues como de, hay uno que subí de Samsung y en serio esa aplicación que yo tengo, así porque yo la tengo y a mí me encantan los teléfonos Samsung Galaxy Grand Prime, de esos de Samsung, cómo se apaga, me gusta el tono de cómo suena y eso. Así que hoy vamos a ver cómo descargar el sonido de notificaciones Samsung. Como les dije, me gusta los teléfonos Samsung, sus sonidos y todos sus no sé, sus sonidos y toda la cosa. Entonces hoy veremos cómo poner el sonido de pajarito que chifla o de mensaje. Para ver, entonces comencemos y los dejo con el video. Entonces amigos, lo primero que haremos es ir hacia ajustes y luego espera un momento de poner pausa. Bueno, nos vamos a audio y sonido. Bueno chicos, ya que estemos aquí, buscaremos, primero nos iremos a Play Store, lo que es Play Store. Después de eso buscaremos la aplicación ZG, la primera que les salga, o pueden descargar Play Kitty, no Kitty, era Kitty Play. También esto me sirvió de mucho, es esta Kitty Papel Pintado Tema, dice así, pero ve millones de hermosos fondos de pantalla, hermosos temas y compacts. Entonces este me sirvió mucho. O como les dije, pueden también descargar la aplicación ZG, que también a mí me sirvió tonos de llamada, fondos, iconos de apps y juegos gratis que disfrutan millones. Y ahí está, puedes buscar los tonos de notificaciones y todo. Lo que haremos es instalarla. Bueno chicos, ya tenía el sonido, pero la borré porque ya lo tenía. Entonces ahorita veremos cómo volverlo a descargar, ¿está bien? Entonces está instalando, por eso ahora nos salimos de la aplicación. Perdón chicos, si mi teléfono se traba un poco, pero está yendo. Entonces ya que estemos allá, así que se instale ZG seguro, pulsa para abrir. Entonces nos vamos. ¿Dónde está ZG? Ahí está, miren. Ay chicos, perdonen, pero no sé, se me acabó la batería. Bueno, tengo 14%, no importa. Entonces seguiremos con nuestro video. Ahora le ponemos continuar, luego nos vamos a notificaciones. Y buscamos la de Samsung. Bueno, Samsung, a ver. Notificaciones. No, no es ese. Como la extensión.
obvio, a ver, así. No salió, entonces Samsung. Y vamos a tener que tardar buscando un poquito Samsung Galaxy. No, Samsung Tab. Aquí está. Es este. Entonces, lo descargamos. Y notificación. Listo. Ahora nos salimos rápidamente de la aplicación. Después que le hagamos hecho, como yo casi no lo ocupo, borro la... No, sí, la dejo un momento. Después, ahora, como les dije, nos vamos a configuración, buscamos audio y ahí nos vemos, ¿ok? Espera un momento. Entonces, chicos, aquí estamos, ya llegamos, bueno, ya llegué aquí. Y a ver, bueno, esto es fácilmente, solo le pones como quieres poner, ahí te dice cómo lo quieres, si lo quieres para llamado, no sé. Pero como ven, a ver, siempre, de ahí chicos, porque miren, ahí está. Tengo como ahorita unos de Samsung, estos de Bubbles. Ese es otro sonido que descargué, que es el mismo. ¿Ven? Ese es el que me encanta, mis chicos. Bueno, subí esto el volumen, ya es todo, ¿ven? Entonces lo ponemos a aceptar. Y listo, chicos, esto es todo por el video de hoy. Nos vemos al próximo video. Que tengan un lindo día. Les deseo lo mejor y que se la pasen bien. En serio, los quiero mucho. Los quiero mucho. Entonces, que tengan una gran semana. Les deseo lo mejor, chicos, y nos vemos hasta el próximo video. Es todo por hoy. Bye. Suscríbanse a mi canal Cool Kids. Compartan este video para que se haga viral, por favor. Y lo primerísimo que deben de hacer es manita arriba. Si no saben cómo suscribirse, en la cajita roja, donde está un rectángulo, dice suscribirse, por si no sé bien, por favor, los que no saben, pero creo que la mayoría ya saben. Entonces, sí, los que ya sepan, suscríbanse, por favor, compartan el video y manita arriba. Gracias, los quiero mucho, adiós.